Welcome. Hiche ka channel a hung lut jouse tuni kho hi. Channel a hung lut jouse masapen in lemna kahin nei e. Tuni kho hi nabol diu hi le adang ahipon. Midang in jong abol kha behseh lou ahin, hiche kahin bol ding hi. Theng theng a chu. Eiho eimi lah a hi vet ahile, hitobang a gari reveal ahilou ahile, gari itobang a lampang a hoi ham ahilou, itobang hoi hoi ham, itobang lampang a modify bol ham ti hi, YouTube lah ahilou ahile, dang dang a hin video kisem pon hijeh chun, hiche ho ding gelkhohna jal a chu, koi tobang adei tan ho ding gelkhohna jal a chu, tuni kho hi, hiche video hi kahin sem ahi, ipi hile video hi napan tau hite. Hiche Bolero hi le, hiche gari hi Bolero ahin, ama hi Mahindra ahin, Bolero BS6 akiti e, ama hi. Amasapen in hiche logo hi Mahindra te a masanga a logo toh chun hiche a logo tua latest model ho a logo kibang lou ahitai. Hiche Mahindra te logo a latest ahitai o. Hiche logo latest ahin. Chule tule tua katouna gari hi hile. Hiche gari hi Bolero BS6 akiti e. Tua chu asunga hi amasapen in interior a hi ipi ipi um am chule ipi ti modify kibol thei am ti ho in vet diu ahi tua hi. Video hi lungset tah in apat na pat a jo chan nana vet uva nangho jong phatchomna khat nanei diu ti hi lungdei ahilou le, ipi ham lungtup ahi jeh chun. Lungset tah in video ve ho hin apat na pat a jo chan hin ve ding kahin tem uve. Tun ipi le interior chu pan taute. Tun amasapen in chabi, gari hung toudoh teng le chabi amasapen ahin. Ama hi tobang a chabi um am ti na veu te o. Hiche hi ama gari chabi o. Hiche hi in ama hi remote software jao hi in. Hiche hi chabi o. Chabi mu thei diu hin hiche hi, jan teng le thim dan chu hiche ilah doh ahile. Chulai khu vah ahi, chulai khu na vah in din. Hiche jan jong le kimu tina ahi, chulai asung hi. Kimu hin chule, chu chabi hin, chule ama hi, Bolero hi, tua latest pa ipi ham ti kit ahile. Hilai a start and stop kiti hi. Start and stop kiti hi, example a chu ipi ti kiman ham ti ahile. Hiche na on ahile, gari na lhai teng le brake la ahilou le traffic jam teng le khun, gear free a na koi a, clutch na lha ahile, chomkhat jou le hung mit ding. Chule na lhai ding teng le, clutch na chut le automatic a ama le ama hung ging ding tina ahi. Hiche Bolero a latest model a hung jao hitan, adang a chu jao lou ahin, Bolero a hi tu chunga pa vang hi jao ahitai. Kasei banga chu hiche start stop khu, itiham khat a na off lou ahile ama hi ama le ama hung thi ding ahi, na lungdong kha mai thei ahi. Hichu na lunglon lou ding ahi. Kasei banga chu, ama hi hiche na on ahile, traffic jam lah ahilou ahile, brake lah a, brake hilou, traffic jam lah a, na kikham sot ding ahile, ama le ama automatic a hung mit jing ding ahi, ti chu. Ahin. Chule akoma hile hiche fog light. Hiche pa hi fog light a modify kibol ahin, hiche jong fog light on off ahin na. Chule hiche hile down headlight adjust na ahi e. Adjust kibolna ahin. Hiche fog light, hiche headlight adjust kibolna. Chule hiche hi start off and on, automatic a on off kibolna ahin. Kasei banga chu traffic jam lah na kingah sot teng ahile, chule hiche le fog light ahi e. Chule hiche le het ma u hin AC a chu hi. Chule adang khat, eiman phone holder jong kisem ding, kisem thu thei hin hiche hi. Kei a hi. Hiche lai gari hi hiche phone holder khat kisem e. Mi kimkhat chun alai jong asem in, aning ning a jong asem in, hijongle eima deidan kibang poi kin, hilai mun a hi, aning a hi kadei jeh ahi, hilai aning a hi kahin hap ahitai, khuti ahile amalang hi disturb ima um talou. Alai a tun sanga chun na ngaito na hile, mun na ngai china GPS ho vet ahilou ahile dang dang ho, lai hi phone nikoi teng ahile disturbance, ichan ma chu asuh bei hin, chu gari toh puma jong ga kihei ahile kimu jing thei, na mun a kikoi ahi e. Chu hi in chule abana hi, gari dashboard lah hi ipi ti modify bol ding ham ti ahile. Chulai hi, example a chu, keiho ahile, kei hin, keima gari hi jeh in, keima deidan a kakibol hin chu India flag, India flag katah in chulai hin. Chu India flag katah hi, o, lai tah hi. Chule perfume na koi nom ahi jongle, na ga kikoi thei hin perfume, ahin kei hin, tu le tu hin perfume kakoi poi, kakoi nom lou jeh hin, anam hi, themkhat boi kasah jeh uvin, keiho hi gari toh boi kahi jeh uvin. Akimkhat, kaja nom lou jeh uva chu kakoi lou hi in chule, langa hi, hiche uicha teni jong, amani jong hi, hiche, ham thei hi, hiche jong kahin hamsah ding. Hiche battery kihet a, hiche jong hi aham thei ding a. Gari, ajeh chu gari sung hin vet teng ahile, eima in isem hoi teng ahile gari sung hin nom jing ahi in, gari hi vanga chu isem lou ahile nom lou ahi na. Hijeh a chu hitia hi modify neo neo na ga kibol a, dashboard lah a hi, hiche ho tabang adang dang jong na kikoi thei hi nangin, nangma deidan tah a modify na kibol a, a black ngam sanga chu na ga suh ding ahile gari sung chu iva nom e ti thu in na. So India flag ho jong hi in, chule thupi pen a hiche lai Android hi, ga ve le hen o. Hiche hi kin, keima deidan tah a ka kipa na hin Bolero a hi. Amasanga chu ama music player bou jao hin Bolero a hi music player jao chule, ama asa hung khat, body a hung jao, company a hung jao khat um ahin. Hiche chu kila doh a chu hi. Hiche lai kiheng lut a. Android hi kipa na hi in na. Android kipa na chu Android chu ipi jao ham tile nangma deidan dan chu lai hi thim dan chu, Bluetooth a la lhana, phone a kona setting, file management, manager hin Play Store, map mun dang a na chule GPS ho na jui nom hin GPS ho, music, video min Bluetooth bon ahi tai. Um a YouTube jong, um ahin YouTube a offline online jong na vet thei chule adang dang jong hitia thil tampi na kikoi thei hi in na. Nangman deidan tah a chu. Hiche jong hi setting na kibol thei hi. Chukit le, hiche bou chu hilou. Hiche hi nangman asunga hi ipi ti modify na kibol kit thei ham iti ahile. Modify tah a ka vetsah cheng chu tan chukit le. Hiche lai a, hiche asan hi. Hiche ipi ham tile, asunga ga light ahi in na. Eima in nangman na deidan tah a light fitting na kibol thei in asunga hi na. Thimna example a hilai jong hi na chesah thei hin light, hitia na chesah a, red, green, ipi ipi le hepoi ta, ni na chesah thei hi jong le keima deidan tah a chu mun dang a hi ka deilou jeh a chu keima hin asunga ka kisem ahi in. Thim dan chu, hiche hi in na control na pa hi. Hiche lai koi ahile, i dei phat le, ka bo doh ahile. Hiche charger ka kikoi in, charger ka kiphulut ahile, charging ka bol pai thei ti ahi in na. Chule hiche charger jong hi, veleu chun khat a USB hi in, khat a hi Type C. Akigom pa ka koi hi na, ajeh chu tulai phone hi kibang lou hi ta in, akimkhat Type C to Type C hin, kimkhat USB to Type C hi jeh a chu. Hiche hi Type C le USB kigom pa hi ka la ahi. Kong ham kang hiuvin, hijongle nom tah in hin sei kate. Kei a ham kang kahi jeh in hethem uvin lang. Ka sei ma banga chu, hiche lai hi, remote aum in, remote jong chu hoilang ham tam, remote kan vetsah diu hi a. Hiche hi remote na, example a chu, hiche nangin, mihem deidan kibang lou ahi in. Red na vah nom ham, green na vah nom ham, blue, white, bon a um in chule la lha pat a, phelep lep ho ti ta te na hethei pen ding in na ga phet le le sa nom ahile choi na me ahile. Hiti chu hile, ahatna, a-olna, ahi in chule on off um in, hiche lai chu hiche na doi a, na ga kap jing ahile che jing ding ahi na. Hiche jong chu asunga interior a modify khat ahi in, ka sei banga chu na dei phat le na bo jan phat le, hiche hi bo doh a, jan phat le koi a, sun teng le hiche lai hi charging kibol a, jan phat le hiche lai hi light jong kibol thei, light chu ana veu ta, itobang ham, light na mo ipi ham, na het nom diu hi ka tahsan e, light tua hi kin green ka vah ahi o, green chu nei ve ta light. Hiche na mu diu ve, sun ahi jeh in avah jou pon. Jan a vang choi le vah sat jeng lang sese fresh ti da ham na. Gari hi chan ham khat a hi suh nop ahi. Gari hi chan ham khat a suh fresh ahi ti na ahi, hiche kivah ahi. Gari sung chu i vet ahile. Ka sei banga chu, nangma in, iti piti kibol ham. Ipi ti bol lang min, ato va hin masa da ham ahilou le kin ipi ti nom ka sah thei da ham ti hi tia hi kivet a nangman na lungdei bang tah chu modify na kibol thei ti na ahi. Hiche hi chan malang sese ka sei banga chu ui no ahi in, chule flag ahi in, chule Android ahi in, chule light ahi in, chule phone holder. Hiche cheng cheng hi masanga na ga koi ahi jongle modify hi tan, china cho a khat chang jao lou ding ahi na, nangma na kisem thu ding ana hi. Tun abanin, adang ana ve kit u te. Tun chulai a light ana ve kit u te na hiche. Thim dan chu hiche a light na koi ahile, aning khu off ahi in, lang on ahi in, light a na koi ahile, door, when you open your door na, kot na hon teng ahile ama hi automatic a thim a kan hon ni ta hi kin yot a. Che, vah ahi na kot ka hon le, kan kha kit chu kot to ahi. Che ama la mama chama um jing ahi e. Chule chulai hi hand holder um in, chule chulai jong hon um in hand holder na. Chulanga vang driver pa vang um lou hin, hi jong nunga jong um in na. Hiche hi, tuna banin a seat ho ana ve kit u te. Tuna seat ana ve kit u te. A seat hi ka sei ma banga chu gari hi eiman modify kibol e kati banga chu hiche company a hung jao pa hi pon. Hiche hi eiman kivet a. Hiche velang chun, a design jong atampi pon chule a company a va jao pa chu hi in na. Asunga khu. Hiche ho hi in hoilou ahi a. Plastic a hin to mai mai jeh uva chu safety na dinga eihin chi kithah bol a chule ti kichoh a ti kithah pan ahi. Hiche hin kin kadei a ta kakipan pa chu chi ahi. Chi hi in, ana veu ta, chalanga khu hin. Chi hi. A seat chu chi hi in, sei banga chu eimani deidan kibang lou ahi jeh in, nang jong nadeidan kipan thei tina ahi. Chi hi in, sung hi. Chule, ama hi. Kan ga hon doh a, mi nin to tina comfort tah a. Ga to jeng thei na, chule jong hi. Chule ga la doh le. Tana bol jong le. Tai, to jeng thei tina ahi. Mi ni chomkhat ga, khut dei tai ga ngapna thei mai mai tina ahi bou ve. Amai chomkhat a chu phachom hih jongle, chomkhat a chu neokhat chu lal teng ahile, long journey ho dinga chu kithopi thei tina ahi chi. Nadei lou ahile, nakhut kibol a. Nahi ti le doh a. Tana bol, okay, kichai. Ana bol, kichai jeng e chi jong hi na. Chun chule, chi driver pa hin seat nunga hitai hi. Pe ha, bag neo khat um in chulai in gari lekha ho kihet ahi in, thil neo neo jong het thei hin chule. A seat hin apoh hin a hiche nunga kimkhat khu zipper um jong um in chule. Adang dang akam um jong um in chi kinei la open tah hitai pa hi kadei jeh a kana kilah ahi. Ti chu hi in, asunga a seat chu. Hiche hin anung langa seat pa na pe kit u te atun. Chi hi anung lang seat pa hi kit tan. Anung lang seat chu kasei banga mai set a hung hi jeh in a suit ti ding jeng in na. Kibang chat hi chi. Ama hi amalanga color ho, a design ho ti kibang soh kei a, ama hi alhangpi a Bolero anung lang hi mi kito nom ji pon chi a chu to di jong kim ji lou jeh a chu. Hitai folding kibol doh hi in. Idei ahile chulai ga lhep lha ahile, mi to jeng thei tina ahi. Hiche lai hi thil napoh nom ahile, Bolero hi aphatna khat hi ama hi space alen in, thil ipoh nom a jongle, gari dang sanga chu ama hi thil kitam poh thei ahi e. Eiho lah dinga vang chu thing thinga Bolero kalval chu um dih lou ahi. Hitabanga thil pohna dinga chu hoi mama jeng, nal mama jeng ahi. A seat hi vat ahile, kasei ba, ikei suh le, ikei a lang lang a ikei suh le, touna jeng thei. Ahinla idei lou a thil poh ding teng le, i folding doh a, ibeh doh ahile, thil kipo jeng thei tina ahi o. Tun, asung chu khatvei na veu tin na, hoitah in amalanga pat a kan vetsah de. Chi amalang hin interior la, last na ding hin asung. Hiche interior hi in, hitai hi kihong ahile. Driver teni seat hi in, dashboard hi in, hung kihong ahile. Hitai hi, alai a touna hung hitan, middle, abana nung lang, tai touna. Hicheng hi, hijeng hi interior tun, apam lang, outdoor, ana ve tau te tun. Tan, amalang hi apam lang, outdoor tun ana ve tau te, jou a chu interior i vet u hin, tua hi ipi ti modify bol ham. Gari hi apam lang hi ipi ti kibol a modify hoi da ham, ti hi. Gari dang sanga hiche Bolero mong mong hi, ama hi modify iha bol a, iha sem chan a hoi thei gari khat ahi in, isem lou ahile hoilou ahi jeng ama hi. Hijeh a chu tua hi ipi ti modify kibol ham chi hi, keima lunggel a kahin bol ahi, nangman hiche sanga hoi jo le pho jo nagel doh jongle modify nal tah a nabol thei hi a. Tun pan tau te. Amasapen in hiche guard hi, tua Bolero adang ho sanga tua ama latest model pa hi, masanga chu guard um ahi in, tua hi um talou a hiche pa hung ahi in. Hiche design a hi nangman nadei tah tah a nakilhen thei hin. A design tampi um in, nangman nadei dan tah a nakipan thei hi e. Hijongle hiche keiman ka design hi kadei a, guard hiche kakipan ahi e. Chule ama hi amalanga, a company a hung jao lou chu ipi ham tile hiche fog light jong hi. Fog light jong hi ama hung jao lou hi in, eiman kipan thu, eiman kichoh a, kihap ahi in na. Ajeh chu ama asa jao lou hi in, sei banga chu, eiman kichoh a kipan ahin, chule side lang khat jong hi in na. Hiche ama jong hi eiman kipan thu hi in. Chule, hiche hi la ama headlight ho hi la bon a. Hiche ama company a jao hi tan. Ama hi, hiche logo hi nal in na. Hiche ama Mahindra tia hi, hiche masanga pa sangin nal tan a gari jong sunal mama jing in. Chule, hiche modified antenna kiti na hiche hi, tu icham khat a chu gari a gasuh gun ti da ham khat ahi in. Antenna tah tah chu hi hijongle gari modify bol teng ahile, Bolero a hi chu them them i ga hap a ahile hoi ahi bou in na. Hijeh a chu hiche kihap le hoi da ham ti a chu, modified amalanga hi kan hap ahi in. Chule achunga jong khu imu diu ahi na, hiche jong khu ka hap e. Hiche jong khu. Hiche pa jong khu, alai tah a ka ga koi ahi in. Chule abana roof rail kiti ahi na. Hiche roof rail. Hiche roof rail jong hi nangman nadei dan tah a um ding hiche hi. Example a chu, ipi ham. Eimani dei dan chu ipi ham tile akang deilou umin, avom deilou umin, kei vang chun avom kadei jeh a chu avom kakipa e. Chu hi. Hiche hin, side tua side lang khat lang hin, hiche roof rail kiti hi, roof rail na. Hiche roof rail hin, chun antenna ama sa jao dan pa antenna hi le hiche hi. Saupi kibat doh thei na ama jong khu. Saupi kibat doh thei tho. Ahin chule, hiche hi het mama wiper hitan, wiper aumin, chule tui kap dohna aumin a. Chu hin ama hi, asa jong hi ana le jingin chule. Hiche rain guard, ti tau rain guard chunga hiche akang kabol pa jong hi. Ama hi black a hung ahin, ahijongle eima in, kasei ma chu modify kakibol a keima in, hiche keima kakipa na. Aning a line kai khat, akang kache lhung sah kei hin na. Hiche jong hi na. Nangma nadei uva ahile nakoi thei u, nadei lou uva jong nakoi da thei u ahi hiche. Hiche jong hi keiman hitia hi kaga bol ahile. Keima mit vel a chu hi kasah jeh a chu kabol ahin. Hiche hi ahin. Chule, chulanga spoiler. Hiche hi na lai a san hi, hiche spoiler kitin. Hiche spoiler jong hi gari alhangpi a chu Bolero hi, hiche spoiler jong hi asa cham khat a suh hoi ahin. Umlou ahi jongle avat hoi poi, atong bat bat in ahinla, hiche spoiler um teng a la gari hi ichan ham khat a hin suh hoi tina ahi. Hiche hi in, la hi hung vah ji ati in ahi na. Hiche chu hi na spoiler hin cham khat a gari suh hoi in, aveu te nung langa pat a gun dan chu na. Hiche nung langa pat a ivat la hoi. Hiche hi la logo hi in. Hiche la keiman, ipi ham gari modify kabol sah na a, logo a ibeh peh u hi in. Chule jou a Android kapan pa chu, Android kapan chu anung langa camera kasei hei pangin anung langa jong hi camera kipan ahi na hiche. Ama hi a sensor jong umin. Hiche hi sensor hi in, both side a umin sensor hi. Hiche hi le camera. Camera wide hiche hi na hoi a hoi hiche kei camera hi. Kichehsah ahi na ama hi. Aman jong atamin kichehsah in. Camera ho hi Android ho quality dungjuiya aman um ahi jeh chun eiman idei tah ti kilhan ahi, aman thomcha jong umin. Chule tun alloy. Bolero hi alhangpi a, ama hi suh hoi nei ipi ham tile, a wheel hi asuh hoi in alloy spoke hin cham khat a asuh hoi ahi. Hiche velou chun kia hi alloy hiche hi in. Nangma dei dan tah jong alloy um ding hijongle hiche keiman kadei dan tah a kakipan ahi na alloy hi. Agun in alloy kipan le. Chu hi na malanga khu. Chu khu. Alloy pan le pan lou vang chu gari hi kikhi jing in na hi vat ai jong le. Chin, hitin aning la pa ga ve le no. Hichun khat a chu gari ho suh hoi jeng hi na. Alloy kipan le kipan lou khu ve le chun tua khu kin het deu tai. Bolero hi kasei banga chu modify na ha bol chana chu hoi jeng ding ahi e ama hi. Ana dei ahile chunga jong khu light na ga kihap be thei nalai ahi in. Nangma dei dan tah a kibol jing thei nalai ahi. Hiche alloy ahi, side lang khat in ve kit u te alloy ahi o. Hiche lang khat lang alloy. Chule ama hi kahei pang khat ipi ham tile. Hiche hi mudguard hi. Ama company a hung jao pa hi a gari in alloy kikep ahi tah jin i vat ahile a body khu. Helai hin alloy hi chan langa hung val u ahi jeh a khu. Eiho thinglhang lah a chu i tol tin la akinen bei ji in chun. Hiche mudguard hi. Kin rubber kakichoh a. Hiche hi iti jongle kitat kha jongle bal talou ding tina hiche na. Tang kha jongle chun bal lou ding hitia male kichai. Ama hi nem deh ahi in. Ahivanga chu bun a save doh tina ahi. Chule ama, amahon company a sem khat jong um in. Hiche a hung len doh 6 inch a hung sao doh khat jong um in na. Hiche fender jong kiti in, mudguard jong kiti in. Hiche pa khu nangma nadei dan tah jong nakilhen thei. Hijongle chu kha man tam in na, eiho lah hi man tam jeh a chu hiche 600 700 man a naga kisem doh thei, thil ahi bou in na. Kasei banga chu hiche thinglhang lah a nachena hin lang in a nam gari khat toh kihet kha jongle chun hiche se thei ding lou, flexible ahi na hiche. Chu hiche jong hi, an man dei tah a nakisem doh thei tina ahi e. Hiche chu alloy hi hung val doh ahi jeh a chu hung let doh phat a chu mi a gari, a size sang, ama gari body sang a hung let doh phat a chu alloy hung kipan phat a chu hiche mudguard jong hi sem lou a phamo ahi jeh a chu kan vetsah ahi e. Chukit le gari hi, hiche Bolero ho hi alloy hi set a hung ahi in, ama hi five set, set khat a hi five hung ahi in, nga hung ahi in ama hi. Hiche langa four ahitan, spare a khat ahi in. Sei banga chu alloy nunga iga pan jongle khun avat dan khu chu chom jeng ahi e. Hiche hi e na gari modify chu eima lungdei bang tah a nangma nakibol nom ahi jongle nadei bang tah a chu nakibol thei tina ahi e. Tuni kho a video i vet nau hichan chu hin tin, Bolero a hichan chu hin ahi tante. Video apatna pat a jo chan hin ve jouse, nachung uva kipa thu kasei in, abana ipi video isem diu ham lungset in comment hin bol uvo.